nayo gukoira eyemo ase yemo kabada soro botro minto dipo na sanya asauto tinganigo eyamate na bega bwatani bechi kanisa cha Full Gospel Churches of Kenya asichinsa machanya koe nigo bamochengera umo Reverend John Manwa asokalibwa yobuya moyega korekanera asichinsa machia irianyi Full Gospel Church abego gwikiranwa na barai au kurasi kanisa au obensi beso kena kumochengera na kumotogia John Manwa asobokorelibwaye ase ege Kristo roboto basenchera yobwikirano obokoreri bukurandie nchiri ngati yemeremo abarandi abange babiri bagokora eloko Church Assembly ya Nyakoe asaba bwatani be kanisa ya Full Gospel Churches of Kenya nigo bariga nyuma yega ugo chengera emyaka 43 yoborandia Mere safari entambe ya watu byabuaye baba konguaye lakini ekero montara ngira senchiri nigo korra amayoka ekyagara okukora okorokuya wetani uchanga nigo yarenge mwaka wa 81 ekere nyasana gitu gutakiga serasu na agere aseseme aso kole meremeyu na teve kisi county na kole meremo Nyamira county na kole meremo toko genda transmar na onchukanire gutsangania matiaye nigo bamogo kerana komotogia asokoba omuntu omanyete kurinda e matiaye nabo igo gwikirania emirimo ya Nyasaye sechinga kichiri chiwenerete Tongo te mugakona randirige kwerekera chagete kurandika rumusa egaikira baka ekara twa korete nyangi tokanyomana Nyasaye otokonyire asobo korerio bo nabo bwate challenge lakini rende Nyasaye otokonyire nchekera kwimuka gochikorandi nigongo tigara kumusabira ase ngencho eboreri bwanka negasi yanka nyinge nabana tanyare gotiga ige kubetereri nganti garenka ndenda abana na musabira nga Nyasaye murende kago chigotennaga ari kurandi ogonene bwaborrekane gati abali abete gakorera asenchira ye Nyasaye nigo bagokera umujego ywen nabo igokomogokera asemirimo ya yemiya nere otororire isamangana kimuikana mangane kanisa abere se ya yekere tora abana nabo ikabona to ikirega nigere ndonale goteba no gwanjerana na mangana ya Nyasaye amukorera mayasu ubwayi nabo igo kumusabira na indamaya kumusabira afingia yomubere afingia ya kiroho afingia ye familia ye iringambi yamono asingenje shere to wati tukuriya rero yo murandi to na tatu to kemuika oyo torerire munanjonderire na torigete ngati ya rero iga abwate shere ya komenta nayo abakoreri bande ba Nyasaye nigo bono baburiwe na gosegetwa kogenderera gokora obokoreri bwabo buya bukurandie nchiri nabo igo gwikirania nonda bari bande bagenda tokore berbeye iga bamaje ngatiribosa ekyarne kwatu kwakarukwaya natokosoma getabu kyaba korinto 15 etagere 15 bosoma kwaya bisira sabe ko tabanga na sera ne mbi amano ndo gotobo wi asi Yesu Kristo motori ejo ekyarne berbeye totiribosa iwatu kwakakori mirimo wa Nyasaye bande nga tigaba inyore nga Nyasaye bakorera maya wikabo mangana maya ayari bakorera tabantu na barawekera bakubarandira kere nemirimo ya Nyasaye engatiyo gwakanunere yebo go bakanwa maya ende bakorerwa maya sego asa mangana ali amakongu bako bagwetera yamanyenga Nyasaye naro nayo amakongu narakogera bakonga sorogendo nekere bakongera sorogendo gotokogesa amangana maya abana bayabo igoti bachieti goti gumagega asababete bakogokera tatu mwabo asobokoreri bwayo buya anene asokubageria chimbwa chukina buyana ametulea kwa wokovu. Namshukuru sana, nashukuru watu wote yamefika kwa hii sherehe yake. Nashukuru sana televisheni ya Getembe TV kwa kuwa pamoja nasi, mmetembea na sisi. Kuripoti kitaseni kiao kia Getembe ilitena ne inkoro kwa Dipon Asanya.